سلام تخطاتلتنا الشانل كما يكنيكم كما تكونوا سناي كتكونوا ناوتر مني وتيوم ابزا فيديو زيا ازيا قداسي بزعبات انانا بزعبا النبابرة العلو كل دما بزعبا حكمنا حكايمن من الباس سمعنا زين فلت حبريتا غنسمعنا كابزا فيديو زيا تبقيسنا دما دحر حج بزعبا مدهانيت بزعبا حكمنا بزعبا كل كنكن زلنا اتحساسبانا نغنكير يحجزنا يز حبريتا زي مالت كن حكمنا حماقيو حكايم حماقاتيو مالت هيكونن أنا يكون كنز بلازو لغزي توب إكسبرت سبتفيلد بريسيرش بساينسن زرقاقو سبات زجاربويو سلازي سمعنا نخنستوعلك حق زنايو قزي خي وصدكو نزا فيديو لايك بروا كسامو داتا استفل على فيديو سلازولو نفس وقت فيديو دمان هاتملختلو قزي خي وصدكو بزيا قداميت فيديو خنجمرينا Let's say you take United States, which is the most affluent nation on the planet right now. 70% of US population is on prescription medication. Another 30%, of course, buying it off the back streets. Most affluent nation. بزعبا مدهان كنزارب قلنا أمريكان وسد حنتي كابتن ذهب تما هجراتني عالم بلنا له 700 تهزبي prescription مالت مدهانيت بدكتور استأذزلو استفل عليه حمامات مالتيو 700 تهزبي كاب دكتور بزوزدو حكمنا ومدهانيت حكمنا مدهانيت يوسد بلنا له 300 تسترفد ما ويكا قبل عليو مالتيو كاب ترجع بستفل عليه من قدي دراجس جزيز تكمي تهزبي بلنا له حجي اتسألوانا تنسمعنا. Obviously, affluence is not working. To be healthful, you need chemicals. To be joyful, you need chemicals. To be peaceful, you need chemicals. بحفشة معبالة مالتها بزوانزي أب كل مداينة هيوتك مدهانيت بمدهانيت تستسنيه مالتيو كتحقوس مدهانيت الكول مالتيو كيميكال اللو كتحرق كتشنق كيميكال لك نقص له تارسناتو كامتن لعلى قداسيو. Chemicals. To be peaceful, you need chemicals. To be ecstatic, of course, that is ecstasy. So, I'm not even looking at it morally. It's never a moral issue for me. If 90% of this population right now is on chemicals, believe me, the next generation that we produce will be a generation which is much less than us. If we produce a next generation less than ourselves, we have committed a crime against humanity. انت حرتيس عميتاويت التحبرتسب كحقوس كتشنق حماق سمعو صبوك سمعو بكل مدايب بكيميكالات تسنيه هيوت زنبر انتلو ناي مورال ناي نانقل مالا نقدفو يبلنا له ازي حتو زي صبوك ازي نقر زي صبوك كونا يكلني اتزقادة دما 900 بكيميكالات زنبر صلح حبرتسب اتدحريز مت ولدو تكاوز ولدو كاوز حمق امبر كاوز نفعن زبالتن كون ايكلني زخات تزخفن تزحمقن تزخف خقات ومزخلنا حد حبرتسب يبلنا له اسمع يا Because the next generation must be at least one step ahead of us, otherwise we've lost it. We've lost the entire process of civilization when we produce a next generation which is actually less than us. So, we are heading towards this rapidly unless we teach individual human beings how to simply sit here and be blissed out. So, انتهي بلنا له اندحر بزن من قد اندحر كاتيلنا حادو ولدو ويكات ولدو نايدك سبات انا دخمن انا حمقن تعنا الناس انا كخيدي زخان ريزا لناينا هاب قدم ولدو تزمت ولدو تعنو زحمقي ولا كون نوح انت تقمتي بمدهانيتا تسنيو درجات عنو درجة معباليو انفاكت ابي اوروبا معبول عالمون امبريكالي ويكا بساينس ترقاقص حق انتلو ات ساينس وان معبالناتو دروتيو كم تعب شعن شو تميتن زنبره معباله ايكونومي زبال كالا ارستيز بزعبازي كالا خنريان خلينا حجي بتخكل مدهانيت انتهي مالتي زي بريسيرش استسنيه استغرينا كله بساينس استسنيه زيا كم مخفتيه تكمل last year. The British Medical Journal last year, there was a editorial, the title of which was "Time to Assume That Medical Literature is Fraudulent Until Proven Otherwise." You've heard of Sturgeon's Law. انتهي بلالو هذا عبي ساينساوي مصنعات بعد انجليز استخايدي بلنالو كباب 86% وي 5% نايزخون يكون ساينساوي مرمر وي كاب ريسيرش كمزي كبلو خلو كتتطراطر كتكلالك كله كتقبليه بالكاني بلنالو
ስለምንታይ ከምኡ ወይ ከዓ ብጉድለት ወይ ከዓ ገለ ነገር ፍራውድ ኣብ ውሽጡ ብሕማቅ ዕላማ ዝተገብረ ምዃኑ ክትጥርጥር ኣለካ ብለሎ ስለምንታይ ክንሰምዕ ኣለና law. He said that 85% of everything is crap, but it's likely much higher than that for medical journal articles because roughly 75% of the revenues to pay the academics come from three sources. They're all big industry sources and they have agendas. They are the bill. ዝኾነ መጽናዕታዊ ዝኾነ ፍልጠት ወይ ዝኾነ ሓበሬታ 85 ሚታዊ ጥቕሙ ውሑድ እዩ ተዓሰርተ 5 ሚታዊት እቲ ዝዓበየ ውፅኢት ዘምፅእ ዝብል ሕጊ ኣሎ ኣብ ጥዕና ክኾን ከሎ ልዕሊ እዩ እቲ ዘይጠቅም ነገር ይብለና ኣሎ ነዚ ገዲፍና ግን ይብለና ኣሎ እቲ ቀንዲ ፀገም ዝኸውን ዘሎ እቲ ነዚ ሪሰርች እዚ ንመግበሪ ዝመፅእ ገንዘብ ካብ ዝተፈላለዩ መዓላታት ዝመፅእ ስለ ዝኾነ ይብለና ኣሎ ጽቡቅ ጌርና ንስማዓዮ it's very very powerful message ሕብረተሰብና ንክቕየር ነፍስ ወከፍና ክንክተሎ ዘለና ካብ ኤስያውያን ብፍላይ ካብ ቻይናውያንን ህንዳውያንን ክንመሃሮ ዘለና እዩ እዚኦም ሕብረተሰብ እዚኦም ነፍስ ወከፍ ሳንቲም ኣብ ዘይ ቦታ ኣይትወድቕን እያ ዘይድልዮም መጋየፂ ኣይገዝኡን እዮም ገንዘቦም በኣገባብ ይሕዝዎ ኢንቨስት ይገብርዎ ስቶክ ማርኬት ከምኡ ክሪፕቶ ኣዝዩ ኣገዳሲ ኣብዚ ካልኣይ ንሶምን ደቆምን ኣብ ትምህርቲ ብፍላይ ድማ ኣብ አይቲ ኣብ ኢንጂነሪንግ ኣብ ቢዝነስ ዝለዓለ ተኩረልዎም that's why ድማ ማይክሮሶፍትን ጉግልን ብህንዳውያን ከምኡውን ኣብ ካልእ ኤስያውያን ዝመርሑ ሳልሳይ ድማ ነፍሲ ወከፍ ዘለዎም ገንዘብ ኣብ ዓዶም ገዛድዩ ቢዝነስ ብምህናፅ እዮም ዝዓብዩ ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለዩ ፕሮግራም ኣለና ከምኦም ንኽንዓቢ ክንክተሎን ክንመሃሮን ዘለና እውን እዩ ስለዚ ተጠቀሙሉ ይብለኩም thank you very much Foundation, the Wellcome Trust, and Fauci stuff. And Fauci has the NIAID. His group has passed out almost $1 trillion in its history. It's incredible. So, እቲ ምንጭታት ናይዞም ነዚ መጽናዕቲ ንምግባር ዘድልዩ ዝህቡ እቶም ገንዘብ ዝህቡ ኣጀንዳ ኣለዎም ንኣብነት ቢል ጌትስ and Melinda Foundation ብዙሕ ገንዘብ ኣብዚ ሪሰርች ዘፍስስ ዕላማ ድማ ኣለዎ ብናፃ ዝውሃብ ህያብ የለን ናይ ፋውቺ እውን ናይ ካልእ እውን ኣብላለ ድሓን ብትኽክል እንታይ ንማለቱ ምዃኑ እዛ ናይ ቪድዮ ክትገልጸልና እያ Fund. Pharmaceutical companies fund the majority of medical research and studies. And what are doctors taught? They're taught what's in the medical literature. So it's no surprise that the majority of medical education is based around pharmaceutical drugs aimed at treating symptoms. مبزحتو ساينساوي مصنعات زغبر بزعبا مدهني بزعبا نبابرا بزعبا مغبي بزعبا غله بزون فارما كامباني سي فاند زخون ወይ ድማ ብፋውንዴሽንስ ንማዓል ካል ታርጌት ንዘሎም ካል አጀንዳ ንዘሎም እዚ ድማ እንታይ እዩ መብዛሕትኡ ኣተኩሮናቶም እቶም ፋርማ እንታይ እዮም መድሃኒቶም ክትገዝኣሎም እዮም ዝደልዩ ስለዚ እቲ መጽናዕቲ ዝኸይድ ብትኽክል ንሰብ ከረብሕ ዝኽእል ውፅኢት ንኽመፁ ኣይደልዩን እዮም ኩሉ ሰብ እንድሕር ትዕዩ ዝኾነ ሕክምናዊ መድሃኒት ዘይደሊ ተኮይኑ እዞም ካምፓኒታት እዚኣቶም መክሰብ የብሎምን ስለዚ በቲ ኮይኑ በቲ ናቶም ረብሓ ክሕሎ ስለ ዘለዎ ንዓኻ ከመይ ገይሮም ኣብቲ ናቶም ታርጌት እቱኻ የገድሶም እዩ that don't actually really get to the root cause of an illness. How can we fix this? Well, we need more funding for actual nutritional studies, things looking at the root cause of an illness, things that are not based around pharmaceuticals. Otherwise, how will doctors ever open their mind to the power of diet and lifestyle to get to the root cause of an illness? They'll just be stuck in this paradigm that they've كمون توم حكايم أبزخون يخون ميديكال سكول كمهار خلو أبزخون أنا حكمنا بيت مرت كمهار خلو تقند علاماتهم نتزل حمامات كمي جرام يحوي وبخمي أوبريشن يقبروا له بنت عينة مدهاني تبو كم ز عينة حمام تلك أنت كتقبر لك كم زنت قاتي من تاخد قبر لك يوم زمهاري بلا له أنت هاي جناي مهارون يوم تقند حمام كابي زمت زلو أنت هاي تتأنك نزخ بخمي كن عليه نخل نزبل زيادة سبعي مهارونيو أفت الدايت حركة أفت ما بقسنا يتحمام زخون زلو እቲ ኢንቫይሮንመንት ተከባቢ ከሆን ከሎ ብመንጽሩ ድማ ተኣመጋግባናውን ካልኦት ፋክተርስ ኣለዎ ስለዚ እቲ ቀንዲነት ሕማም ክትዕውየ ተዘሊኻ ኣብቶም ምንጭ ዝኾኑ ነገራት ኢኻ ተተኩር ዝግባኣካ ይብላሎ ነዚ ግን ኣብቲ ሜዲካል ስኩልስ ወላቶም ዝበለፁ ዝበሃሉ ከም በዓል ሃርቫርድ ስታንፎርድ ካልኦት እቶም ዝለዓሉ እቶም ነቲ ዩኒቨርሲቲ ዝያዳ ፋንድ ዝገብሩ ነቲ ሪሰርች ፋንድ ዝገብሩ ፋርማሲውቲካል ካምፓኒስ እዮም ሳቶም ከዓ እቶም ሰባት ነቲ ሕማማት ከመይ ገይሮም ከም ዝፍውሱ ደኣምበር ነቲ ሱር መሰረት ናይቲ ሕማም ንክሓዊ ዝገብርዎ ኢንቨስት ንክገብሩ ሞቲቬሽን የብሎምን ወይ ከዓ ረብሓ የብሎምን ስለዚ ነዚ ክንቅይሮ ክንከል ኣለና ይብላሎ sorry they'll just be stuck in this paradigm that they've always known. They've never known anything different of prescribing pharmaceuticals with side effects that may have benefit in some cases, but are not addressing the root cause of an illness. I believe that changes in diet and lifestyle should be the first intervention that we always use in medicine. But how will we get there if pharmaceutical companies continue to fund the majority of medical research studies?
يس ولا كواتي من جنا يتحمام فليت كان عم فواسن نعم كلاسن كان تخونة تزربح كما يجير كاجنا وقت بس مغنياتو كابت حمامات زروب حط كالات الله وكامت أنا لعل بزحات كالات دم يمزياتهم قالتي أسرار حناتهم تنعلنا غنرينا هذا سبب هوسبيتال اندحراتيو كما يجيرهم كم زريوه جزي نتوم قل دكتوراه زملكات يكون نت سيستم زملكات زرباينا نجرب زلنا نمبر قل حكايم كم زحماقاتهم نحن حويد لنا يبلي لهم absolutely not مبزعتهم مبزعتهم حكايم كحوينا يمزدليو السيستم أبدحريهم زلينا نجرب زلنا السيستم ساتهم مسوزك على سزلوينا نجرب زلنا نعبنت زعجن سمعة حركاتهم توب ساينتيستس عالمنا زربا نسمينا. I look to people like John Ioannidis. He's a professor of medicine at Stanford. He's the most cited medical researcher in the world. He's considered a medical genius. And he wrote a paper, 2006, which was entitled Why Most Published Research Findings Are False. And one of the things he writes in there, and this is fascinating, he says, the greater the financial interests in a given field, the less likely the research findings are to be true. انتهي سكيلو حركاتهم تم زبالة ساينتيستس عالمنا ويكا أبزي عبدوت ميديكال ساينس تزلع على كبرز وهابو زلع على سايت زخونة ناي ستانفورد بروفيسور انتهي بلانالو انتهي لي بلانالو أفكر تشعن شدشن هذا بيبر صحيح في السودان ما انتهي له كند منتهي مصنعتاتي قبرالو التوزيت نايت مصنعتي نربحها نايت كالات ويكا كابتو بعبيت تكالات سبونسرد زخونك ساب زخونة تخكل إني حبريتا كوتس I kill you يبلالو يلو صحيفي بلانالو تزعبي بروفيسور ويكا تزلع على كيلا انتهي لي بلانالو كند منتهي مصنعتي قبر اتوامنت مصنعتي زخوفلو زلو سبات ربحها زقدسهم كساب زخونة التنسب زتاكم حبريتا نخوات دليت يبلو من تايدا نربحهم زعبي حبريتا ويكا وتسيت نخمت سلازي كاب ريسيرش نساتهم فاند زقبرو ريسيرش نتنساتهم زدليو وتسيت زوقلح مزخون رايو يبلنا له اب حكايم كان تاي قبر كنرينا حاجه اب حكمناتات زقبر فولت كنرينا تعمق قرمكم. Most folks don't realize, God forbid something happens and they end up in the hospital, your insurance company is going to do everything that they can do to not pay for while you're in the hospital or potentially even drop you. How's that? انتهي بلالو بفلا يزين أمريكا زملكات ويد ما كان بعد سويس تغين كون برايفت انشورانس نزل لنا هجرات مالتيو انتهي بلالو كنا متى حميمكا شجر كجات ما كخلونا بهوسبيتال كتعطوا خلقة انشورانس كامباني ناتكا كل جزء نتربع نتناتكا ترغبوا حكمنا يخون ويتكابون كوت زخر وسايتات نمعكاب بزح سقم تقبري خوليم بلنا له حركة تقبروه نسمينها. Not even legal. I don't know. I really don't. But here's where I started figuring it out, is when I would have patients that I was trying to discharge from the hospital that clearly needed to go to like an acute care place for maybe like 6 weeks, do some physical therapy, get back on their feet so that they can then go home. Some medical director, which is a doctor employed by the insurance company, they would say, no, send them to a nursing home instead. It's like a filing cabinet where you're just going to wait for them to die. This is something that was totally functional like 2 weeks. نابنتي بلا لا هوسبيتال اب حكمنا خلقه حدا سب زخونه كنت غيرو له كوت خلو حدا توسخ ثيرابي وي كال عينت مدهانيت زغبون دحر خوينو نعون خيركب اب كال بوتا فلا اب انت خوينو بعدمي اب تند عربتوت كدربه وي ابو خيد يمرطو كابابتي نيشتي حكمنا ودغف رخيبك حاويلو زخل سلامتاي واغا كمتن لعل سلازغدسم እዚ ወላ በአውሮፓን ዘለና ኢና እዚ ፐብሊክ ኢንሹራንስ ተለከና ብነትናይ ሙሉ ሃገር ኢንሹራንስ ዘለካ ጀርመን ስዊድን እንግሊዝ ገለመለ ተቆይኑ እቲ ሓኪምካ ወይ ካ ተሕክምና ኩሉ ግዜ ከመይ ገይሩ ብዝተሓተ ዋጋ ክትሕከም ትኽእል እምበር እቲ ትኽክለኛ ሕክምና ክትረክብ ትኽእል ዶ ኣይትኽእልን ኣየገድሶምኒ ምስ ብዙሓት ኪላታት ክራኸብ ከለኻነ ምሳይ ተምሃሮ ከሎ ወይ ብካል መንገዲ the same information is በፅሓኒ ፕራይቬት ሕክምና ከማን ዝያዳ ይምረፅ ምክንያቱ ገንዘብካ ክሳብ ከፈልካ زلا على حق نكون قبر الكاخلو زياتهم جن موتيف ناتهم ناي جنزب سلزخونه بتعمي نجنزب زلومبر جنزب تزيبلكا أبتزر بحمد رايم كسدو خاز خلي بلا. You give them 6 weeks of physical therapy, they're going to be back on their feet. Why would I send them to a nursing home? Well, it's cheaper is the bottom line. And so I would end up arguing with these freaking medical directors over and over again. They're basically making a financial decision that's affecting someone for the rest of their life. So أمودة تتابع الديريكتور ويكاتي زيادة ناي حكايم زي يكونوا جنتهم بقط أباز قدوس ناي تحكمنا ربح حيز الرايم سبك ما تسمى كل جنزبي الرايم سلازي
ابتز واحد كخفلوا زخولو انتم من انشورانس كامبان ما كل جزء ابتز واحد كخفلوا زخولو يوم كجبر زدليو نبر ابتز بلت حكمنا تربلو ننوح سلدي حاسبين بر نعاخلو ممكن يبقى كحويقه ننوح بتعيه وتنير كان كرب زخولو كل جزء شورت تيرم سايت سلازلو بحثير جزء زلوهم ربحه كورتر لكرابوز كل مخصب سلازقدسهم نعاخا ابتوان تنعم ابزخصبهم يم زغبرولكا الزخا ولا بوليتيكا سور سددي بخمين تيلنا البوليتيكا زون فارمانتاي ترالهم نسمعج requires that Big Pharma requires that 40 million Americans stay on antidepressants. 4 in 10 lobbying dollars go to healthcare or food interest. How can you disrupt a system with so much financial investment in it and with so much እንታይ ይብላሎ ኣብ ኣሜሪካ ብፍላይና ኣሜሪካ መስዩ ኣብ ጸገሚ ዘለዎም ኣብ ዝናይ ሕክምና ምክንያቱ ሄልት ኬር ናቶም ልክዕ ከምዛ ኣብ ኤውሮፓ ይኹን ኣብ ኤውሮፓ መብዛሕቱ ዳርጋ ህዝቢ ጽቡቕ ኢንሹራንስ ናይ ሕክምና ኣሎ ካብን ናብን ከተወዳደር ትኽእል ኢኻ ኣብ ኣሜሪካ ግን ይብላሎ ዳርጋቲ ዝለዓለ ሎቢ ነቲ መንግስቲ ነቶም ፖለቲካ ዘለው ዝለዓለ አበርክቶ ዝገብሩ ዞም ናይ ፋርማ ካምፓኒታት እዮም ዝኻ ዝኾነ ሕግ ንኸይቅይሩ ዝኾነ ነገር ንኸይገብሩ ለኩይቶም ሒዞምም ዘለው እዮም በኻሊ ድማ ብዙሕ ሰብ ኣንቲ ዲፕረሰንቲዝን ንስትረስ ኣለኒ ዲፕሬሽን ኣለኒ ገለ ምስ ተባሃሉ ዝወሃብ መድሃኒት ኣሎ ልክዕ ከምዚ ድራግ ይኽትብሎ ትኽእል ኢኻ ተጠንቅቑ ከምኡ ዓይነት ንወስድ ኣለና ከም ድራግ ዝኸውን ክንደይ ነፍሱ ዝኸኣለ ካላርስ ስለ ተደሊኹም ዛዕቡ ካላርስ ገብር ስለዚ ሰባት ኣብኡ ተጸጋዕነት ስለ ዘለዎም ንዘላለም ንዑና ወስዱ ንኽነብሩ እዮም ዝገብርዎም ንቐጽል ሕጂ ነዚያ ትሕተት ዘላ ተወዳዳሪት ናይ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ዝነበረት እያ ቅድሚ ሒደት ዓመታት ንሳ እንታይ ክትብል እያ ትመልስና ተስምዕዎ ክሳብ ክንደይ ሓይሊ ከም ዘለዎ systemic support? Well, it shouldn't be a fringe or radical thing to point out that Americans appear to be over-medicated. And yet I know from my campaign last time, boy, you get anywhere near anything like that. And that's when they come after you. It's insurance companies, pharmaceutical companies, big food, big agriculture, big chemical companies, gun manufacturers, big oil and defense contractors. As long as we have profit-based healthcare system, as long as we have a profit-based, basically journalism in this country, as long as we have profit-based foreign policy, then this situation is going to be sitting on top of us. They have a grip. They are holding the U.S. እንታይ ትብላላ እዚ ከም ቅቡል ጌርካ ወሰዶ ምክንያቱ አንጻሮም ክትዛረብ ወይ ከአንጻሮም ክትከይድ ተጀሚርካ ብፍላይ ኣብ ዓውዲ ፖለቲካ ንሳተው ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ተወዳደር ነይራ እቲ ንስኻ አንጻሩ ትኸይ ዘለኻ ወይ እቶም ናይ መድሃኒት ትካላት ጥራይ ኮነን ትብለና ኣሎ ናይ መድሃኒት ኣለው ናይ ሕርሻ ካምፓኒታት ኣለው ናይ ምግቢ ካምፓኒታት ኣለው ናይ ካልእ ኩሉ እቲ ሚድያ ኣለው ንሚድያ ዝተቆፃፀርዎ እዮም ስለዚ ብኩሉ መዳዮም ዝመፁኻ ስለዚ ዝተዓፈነ ኩሉ ኮኔክትድ እዩ እትረብሓን ኩሎም ስለ ዘርብሖም ማለት እዩ ስለዚ አንጻሮም ደው እንተይልካ ንኽትቅይሮ ከቢድ እዩ ዓቕሞም ዳርጋ ልክዕ ከምዚ ኣብ ክሳዱ ሓኒቆም ዝሓዝዎ እዮም ነቲ ህዝቢ እያ ትብል ዘላ ስለዚ ትዕድላት እውን ፀቢብ እዩ ልዕሊ ኩሉ ጥዕናና ኣስተውዒልና ክንከይድ እዚ ሓበሬታ እዚ ከውፅኦ ከለኹ ንዓይ እውን ሪስክ ኣለዎ እዩ ግን ኣገይን ፈሊጥና እንድሕሪ ከይድና ነዚ ትግርኛና እውን ፅቡቅ ገይሮም ስለዘይርድይዎ ክሳብ ንዑት ኣልጎሪዝም ፈሊጡ ብሎክ ዝገብረና ክትጥቀምሉ እዚ ሓበሬታ በኩም ኣለኹ ከነስተውዕል ክንክል ኣለና እንታይ ዓይነት ሓይሊ አንጻርቲ ጥዕናና ከም ዘሎ ክትፈልጡ U.S. government hostage, and our government therefore is more of a system of legalized bribery. The ultimate victory is going to be when enough people wake up and realize how systemically disinformed we are. እቲ ቀንዲ ዓወት ድማ መዓስ ይኸጋጥም ትብላላ ኩል ሓፈሻዊ ብዙሓት ሰባት ነቂሕና ነዚ ፈሊጥና ኣካይዳና ቀይርና አንጻሮም ደው ክንብል ብገንዘብና ብኣካይዳና ብንቅሓትና አንጻሮም ደው እንተይልና ይቅየር ዝኽእል ትብለናላ ኣብ መወዳእታ ግን እንታይ ተስፋ ንክንቆርፅ ኢለ ይኮንኩን ሳይንስ ዋላ እኳ ብዙሕ ጥቅሚ ዝህቦ እንተሎ ብዙሕ ፅቡቅ ከም ዘለዎ በዚያ ክውዳኣልኩም እየ this is very very optimism ከም ዘለዎካ ክንፈልጥ ምንታ empowering encounter with a doctor who said to me, you know, medical research is imperfect, but it's the best tool that we have. And so all we can do is work from this imperfect reality until more information is available. And for me, that was this really like transparent. እንታይ ትብላላ ሓደ ዶክተር ወይ ሓደ ኪላ ከም ዝበለኒ እቲ ሳይንሳዊ መንገዲ ወይ ካት ሪሰርች ፐርፌክት ኣይኮነን ግን ብዙሕ ፅቡቅ ድማ ኣለዎ ስለዚ ሕማቅ ስለ ዘለዎ ኩሉ ክንጓሕፈ ኣለና ማለት ኣይኮነን እቲ ፅቡቅ ወሲድና ግላዊ ሓላፍነት ክንወስድ ኣለና ንኽወስኸልኩም ንሕና ኣካይዳና ነፍስና ጥዕናና ብኣቓል ቦሪና ካብ ንበልዖ ንሰትዮ ተጠንቂቕና ክንከይድ ተጀሚርና ብምንቅስቃሳትን እኹል ማይ ብምስታይን እኹል ምንቅስቃስ ምግባርን ፅቡቅ ድቃስ ምድቃስን ንበልዖ ንሰትዮ ተተኸታቲልና ኣይ ቲንክ ካብ መብዛሕትኡ እቲ ናቶም ፅልዋ እውን ክንናገፍ ንኽእል ኢና እዚኣ የክብለኩም ዝደሊ ተጠንቂቕና ንክንከይድ እዩ እቲ ዕላማ ናተይ
I hope زحبريتا زكتقمكم نابلكو ناتكم ريتو ناتكم حساب قدفلي أنا دما كل زي كم زحجاز زبالكو خربي ناتكم فيدباك جن حجازي نقارون نابلكو كسنة بتكمية تصبغوا إذا مخرزين تهم قطباوي وتكم كتكيرون تدليو مجمريا نجنزبن قطبان كرجوهن كلالنا مخنياتو أبزي ردانا أبزي نفلتو كنعوت سلزين خيل كالاي كم تم عوتاتنا قطبان نجنزبن كم أعطون فليتنا كم تنسوم ينفست قبروزلو أبتي سيكتر سوم ينفست قبروزلو كنجبرالنا سالساي عوتاتنا قطبان تطوى يبلونيهم يا أغلنا يبلونيهم نحنا دما كم أعطون أسيلنا أب حدش سيكتراتنا أبتدنا يقدم سيكتراتن ينفستنا قبرنا كنكيدا لنا نزو كلك حجزوكم زغل بفلتاتكم بتكبر كورسات لنا أب كل مدينة هيوت فليكم سقمتن غتوز دما كحجزوكم يو تدغمولو قبلكم يدلي thank you very much